Mae bron i 2,000 o oriau o adnoddau rhyngweithiol i'ch myfyrwyr ar Moodle. I gael mynediad atynt, mewn gofnodwch i Moodle, sgroliwch i lawr i waelod y dudalen a dewisiwch yr eicon Blended Learning Consortium. Mae'r adnoddau wedi cael ei rannu i feysydd pyncio ac yna gant ei rhannu ymhellach i bynciau a lefelau penodol. Y tro gyntaf y byddwch chi'n cyrchu'r set o adnoddau, bydd gofyn i chi gofrestru. Gall eich myfyrwyr glicio ar Enroll Me heb unrhyw gyfrinair yn ofynnol, ac mae botwm cofrestru ar wahân ar gyfer staff i'w galluogi i gasglu ystadegau a'r cynnydd ei myfyrwyr. Bydd angen allwedd cofrestriad sydd ar gael gan tîm technoleg dysgu. Mae bob eicon yn cynrychioli'r adnodd unigol a gellid ei ddefnyddio fel rhan o'ch addysgu. Cliciwch un o'r adnoddau a dewis copi linc adres. I'w ychwanegu'n uniongyrchol at Google Classroom neu unrhyw offer addysgu eraill y gallwch ei ddefnyddio. Os oes angen unrhyw gymorth ychwanegol arnoch i ddefnyddio'r adnoddau dysgu cyfynol hyn, cysylltwch â'r tîm TDG ar learningtechnology@gllm.ac.uk.